Top 1 language school ကနေကြိုဆိုလိုက်ပါတယ်။ဒီကနေ့မှာတော့အင်္ဂလိပ်စာကြောင်းလေးတွေကိုဖတ်ပြပြီးသူတို့ရဲ့မြန်မာအဓိပ္ပာယ်လေးတွေနဲ့တွဲပြီးပြောပြပေးသွားမှာဖြစ်ပါတယ်။ဒီဗီဒီယိုလေးကိုကြိုက်နေတဲ့ရင်လည်း like and share လေးလုပ်ပေးသွားနိုင်ပါတယ်နော်။ပထမအဆုံးစာကြောင်းအနေနဲ့ဟိုမှာသွားမတ်တက်ရက်နေ standing over there standing over there standing over there ဒီမှာထိုင်လို့ရလား May I sit here? May I sit here? May I sit here? ဆက်လုပ်ထား Keep doing it. Keep doing it. Keep doing it. မင်းဘာလို့ဒီမှာရှိနေတာလဲ Why are you here? Why are you here? Why are you here? ငါမိဘတွေနဲ့အတူနေတယ်I live with my parents. I live with my parents. I live with my parents. ဒီမှာဘယ်သူမှမနေဘူး Nobody lives here. Nobody lives here. Nobody lives here. ငါတို့ကိုသိလား Do you know us? Do you know us? Do you know us? မင်းပတ်စံလိုချင်လား Do you want money?Do you want money? Do you want money? အထဲမှာနေပါ Stay inside. Stay inside. Stay inside. ငါမင်းကိုအနိုင်ယူပြမယ် I will beat you. I will beat you. I will beat you. အထဲဝင်လာလို့ရလား May I come in?May I come in? May I come in? တချင်းဆိုကြမယ် Let's sing a song. Let's sing a song. Let's sing a song. ဘာစားခဲ့လဲ What did you eat? What did you eat? What did you eat? တေချာနားထောင် Listen carefully. Listen carefully. Listen carefully. ငါ့ကိုစောင့်ပေးပါလား Can you wait for me? Can you wait for me? Can you wait for me? အသက်ရှည်ရှည်နေနိုင်ပါစေ May you live long. May you live long. May you live long. သူစနေတာဖြစ်ရမယ် He must be joking. He must be joking. He must be joking.ဒီစကားစုကိုတော့သူပြောတဲ့အကြောင်းအရာတစ်ခုကိုကမယုံကြည်နိုင်ဘူးရှောက်ပြောနေတာပဲဖြစ်ရမယ်လို့ထင်တဲ့အခါမှာသုံးပါတယ်နောက်တစ်ခုကတော့ဘာလို့ရည်နေတာလဲ Why are you laughing? Why are you laughing? Why are you laughing? စာအုပ်ကစပွဲရဲ့အောက်မှာ The book is under the table. The book is under the table.The book is under the table. သူတို့တူတူပဲ They are the same. They are the same. They are the same. ဒါအလုံးမလုပ်ဘူး This doesn't work. This doesn't work. This doesn't work. ဒါအရင်အရေးကြီးတယ် This is very important. This is very important. မင်းကျေးဇူးပြုပြီးသတင်းယူထားပေးမလားWould you take a message, please? Would you take a message, please? Would you take a message, please? မြင်းပစ္စည်းတွေအားလုံးဒီမှာ Your things are all here. Your things are all here. Your things are all here. အဲ့ဒါမမှန်ဘူး That's not right. That's not right. That's not right.အဲ့ဒါမမျှတဘူး That's not fair. That's not fair. That's not fair. ဒီဗီဒီယိုလေးကတော့ဒီလောက်ပါပဲနောက်ထပ်ဗီဒီယိုတွေမှာပြန်တွေ့ပါမယ်နော်အခုလိုအဆုံးထိနားထောင်ပေးတဲ့အတွက်ကျေးဇူးတင်ပါတယ်ဒါရသောနေ့ရက်လေးတစ်ရက်ဖြစ်ပါစေရှင်